Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life I found it, missing peace. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go, and I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, we'll have it all. You look so beautiful. Grow old with you.
thousand miles between us now. It causes me to wonder how I love tonight remains so strong. It makes our wrists right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go home with you. I wanna die lying in your arms. I wanna go home with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. Things can come and go, I know, but baby, I believe something's burning strong between us. Makes it clear to me. You know why don't my eyes
nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me please if I take up too much of your time. You see in this box is a ring for your oldest. She's my everything and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of the best done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father on the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry a princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father on the day that I marry your daughter. Something only love can do.
as the dawn is breaking. Face to face and a thousand miles apart, I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, but only love can save. Try again or walk away, but I believe for you and me the sun will shine one day. So I just play my part, we'll have a change of heart, but I can make see it through. That's something only love can do. Yeah. I know if I could find the words to touch you deep. To let this be our last goodbye. But only love can say, try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my smart mouth drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me and you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down, I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all
and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh. Street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my life holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love. Stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And you're my love, holding on forever, reaching for.
Saudari-saudara yang dikasihi Tuhan, kita berhimpun di sini untuk mengawali perayaan perkawinan Bonaventura Porpaningrat dan Francisca Yolanda Elzanuari Porpaningtias. Gereja menyambut saudara-saudari ini dan ikut bergembira dalam perayaan kasih ini. Maria Supranowo PR yang saya hormati, seluruh keluarga Bapak Nikolaus Suratmo, Broto Atmojo dan Bapak Juanda hendak menghantar Bonaventura Porpaningrat dan Francisca Yolanda Elzainuri Puspaningtias memasuki hidup perkawinan. Kami mohon agar perkawinan mereka dikukuhkan dan diberkati sesuai dengan ajaran dan tata cara perayaan Gereja Katolik. Semoga Tuhan berkenan akan kehendak dan harapan kita semua. Marilah kita bersama-sama menuju depan altar Tuhan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Tuhan sertamu. Para ibu bapak dan secara khusus pasangan yang berbahagia, siang hari ini kita bersama-sama berada di dalam gereja ini untuk menyaksikan sekaligus juga untuk meresmikan ikatan kasih kedua pasangan ini, Bonaventura Porpaningrat dan Franciscus dan Francisca Yolanda Elzanuari Porpaningtias, yang pada siang hari ini mereka ingin membangun ikatan dalam keluarga. Sebelum melanjutkan perjamuan kasih ini, mari kita hening sejenak menyesali segala dosa yang membuat kita takut memandang Allah. Karena jauh dari sikap mengasihi, maka mari kita mohon ampun pada Dia yang telah lebih dahulu mengasihi kita semua. Kita hening sejenak untuk ini. Saya mengaku pada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon pada Santa Perawan Maria, pada para malaikat dan orang kudus dan pada saudara sekalian, supaya mendoakan saya pada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan mengantar kita ke hidup yang kekal. Tuhan, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Setia, sejak awal mula Engkau telah mengangkat sakramen perkawinan sebagai lambang persatuan kasih
dan kesetiaan Kristus dengan gerejanya. Hambamu Bonaventura Purboningrat dan Francisca Yolanda Elzanuari Pospaningtias memberanikan diri sejak saat ini untuk mengikat komitmen hidup bersama dalam bahtera perkawinan. Berkatilah mereka untuk selalu menjaga kesucian perkawinan, hidup rukun dan bahagia dengan selalu berpegang pada sabdamu, sehingga engkau hadir dalam diri mereka sebagai ungkapan rahmat, dan engkau perkenankan mereka untuk dapat ambil bagian dalam karya penciptaan sebagai penerus gereja yang dapat dibanggakan. Demi Yesus Kristus Putramu Tuhan pengantara kami, yang bersama di kau dan Roh Kudus, hidup dan berkuasa Allah sepanjang segala masa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Terpujilah Engkau Tuhan langit dan bumi, sebab rahasia kerajaan-Mu kau buka untuk orang sederhana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan sertamu. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Matius. Sekali peristiwa berkatalah Yesus, "Aku bersyukur padamu ya Bapa, Tuhan langit dan bumi, sebab misteri kerajaan kau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi kau nyatakan pada orang kecil. Ya Bapa, itulah yang berkenan kepadamu. Semua telah diserahkan kepadaku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, serta orang yang kepadanya Anak berkenan menyatakannya. Marilah kepadaku, kamu semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Pikulah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, sebab aku ini lemah lembut dan rendah hati. Maka hatimu akan mendapat ketenangan, sebab enaklah kuk yang kupasang dan ringanlah bebanku." Inilah Injil Tuhan kita. Bapak Ibu dan secara khusus pasangan yang berbahagia yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, berkah dalam. Siang ini sungguh merupakan saat untuk bersyukur bagi pasangan ini di hadapan Allah. Mengapa? Mereka berdua tidak hanya sekali datang ke pasturan menemui saya. Bahkan kedua orang tua dari kedua belah pihak juga datang bertemu dengan saya. Ketika segala sesuatunya terasa tidak jelas,
dalam arti sekalipun mereka berdua sudah berkeinginan untuk melangsungkan perkawinan jauh sebelum masa pandemi corona, tetapi karena adanya pandemi corona, lalu semuanya menjadi tidak jelas. Bagaimana orang tua dari kedua belah pihak ketika disampaikan apa yang menjadi kesulitan-kesulitan, rasa-rasanya tidak mudah begitu menerima. Sampai-sampai orang tua dari calon pengantin laki-laki menyampaikan kepada orang tua calon pengantin perempuan, semoga bisa memahami, karena inilah yang senyatanya terjadi. Sehubungan dengan pandemi corona, di mana peribadatan diselenggarakan di dalam rumah, ibadat di rumah, bekerja di rumah, sekolah juga dilaksanakan di rumah. Syukur mengapa terjadi? Karena di tengah pandemi corona, senyatanya apa yang tadinya dirasa tidak mungkin hari ini menjadi nyata. Mereka, pasangan ini, tidak hanya dipertemukan oleh Allah, tetapi bahkan lebih jauh dari itu, yakni pasangan ini dipersatukan oleh Allah dalam ikatan resmi sebagai keluarga Katolik. Yesus menyampaikan syukurnya kepada Bapa, Tuhan langit dan bumi, sebab misteri kerajaannya disembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi dinyatakan pada orang kecil. Itulah yang kita dengar melalui sabdanya. Ayah dari calon pengantin laki-laki waktu itu dalam ketidakjelasan mengajak ayah dari calon pengantin perempuan untuk, mari kita ikuti saja apa yang senyatanya tidak jelas itu, apa yang senyatanya masih berupa misteri, apakah akan bisa dilangsungkan anak-anak kita menikah pada masa pandemi corona ini. Yang disembunyikan ternyata dibukakan oleh Allah. Karena apa? Saya yakin kedua orang tua dan juga calon pengantin terus-menerus membawa dalam doa agar pada saatnya nanti diperkenankan untuk membangun hidup berkeluarga, bersatu seia sekata, saling menerimakan sakramen perkawinan, dan sakramen sendiri berarti tanda, sarana yang menyelamatkan, yang berasal dari Allah. Pasangan ini ketika hari ini belum terjadi, masih melihat apa yang menjadi rencana ini, rasa-rasanya masih membebani. Saya tidak tahu
apakah kakaknya yang berada di Kalimantan bisa pulang. Semoga kalau tidak bisa pulang, semoga beban kerinduan untuk bisa hadir di gereja ini terobati melalui kesediaan kakak calon pengantin perempuan menggunakan sarana komunikasi di Kalimantan sana secara online. Silakan, kalau sekiranya belum bisa pulang, tolong doakan adik-adik Anda berdua ini. Yang jelas, hari ini Tuhan Yesus melepaskan beban-beban mereka ketika mereka merasa situasinya tidak jelas berkenaan dengan apakah bisa melangsungkan menerima sakramen perkawinan pada masa pandemi corona ini. Belajar dari beban yang disandang, tetapi juga belajar dari bagaimana Yesus melepaskan beban itu. Di saat perjalanan berkeluarga nanti, ada beban-beban lain, janganlah lepas dari Yesus. Ingatlah ketika pasangan ini, kalian berdua ingin menjanjikan kesetiaan tak terceraikan sampai mati. Yesus mendengar beban-beban yang telah dirasakan tidak hanya oleh pasangan tetapi juga oleh keluarga dari kedua belah pihak. Semoga ketika nanti mengalami beban-beban berikutnya, datanglah pada Yesus. Dia akan mengajari kalian berdua memikul kuk yang dipasang. Dia akan mengajak kalian berdua untuk belajar dari Dia. Belajar bagaimana membangun hidup berkeluarga selanjutnya. Kesediaan untuk terus-menerus bersikap rendah hati satu terhadap yang lain akan membantu keberlangsungan juga kelancaran hidup sakramen perkawinan yang agung dan megah ini. Sekalipun harus menahan untuk resepsi, tetapi yang penting kalian berdua telah diikat dalam ikatan resmi, diikat oleh Yesus sendiri yang juga mengajak kalian berdua untuk bersyukur di hadapan Allah Bapa-Nya. Kemuliaan Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Santa Perawan Maria Bunda Kristus. Santa Maria Bunda Sakramen Maha Kudus, doakanlah kami. Santa Santo pelindung kita masing-masing, doakanlah kami. Para malaikat pelindung kita masing-masing, doakanlah kami. Mempelai yang berbahagia,
kalian datang di tempat ini untuk menerima berkat Tuhan, karena kalian berniat untuk saling ikat diri dalam perkawinan. Para pelayan gereja dan saudari-saudara yang hadir di sini, yang sama-sama seiman, juga ikut serta menyaksikan dan mendoakan peristiwa penuh rahmat ini. Kristus memberikan berkat melimpah bagi cinta kalian sebagai suami istri. Ia telah menguduskan kalian dalam pembaptisan dan kini ia memperkaya serta memperkuat kalian dengan sakramen perkawinan ini. Semoga kalian saling mempercayai dan melaksanakan kewajiban-kewajiban untuk perkawinan. Kini saya minta kalian menyatakan niat itu di hadapan gereja. Bonaventura Purwoningrat dan Francisca Yolanda Elzanuari Puspaningtyas, sungguhkah kalian dengan hati bebas dan tulus ikhlas tidak meresmikan perkawinan ini? Ya, sungguh. Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakah kalian untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup? Ya, saya bersedia. Bersediakah kalian dengan penuh kasih sayang menerima anak-anak yang dianugerahkan Allah pada kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gerejanya? Ya, saya bersedia. Untuk mengikrarkan perkawinan kudus ini, silakan kalian saling berjabatan tangan kanan dan menyatakan kesepakatan kalian di hadapan Allah dan gerejanya. Di hadapan Tuhan, imam, para orang tua, dan para saksi, saya, Bonaventura Purwoningrat, dengan niat yang suci dan hati yang ikhlas, saya memilih engkau, Francisca Yolanda Elzanuari Puspaningtyas, menjadi istriku. Saya berjanji untuk selalu mencintaimu, untuk selalu setia dalam keadaan duka maupun suka, suka dan duka, sehat dan sakit, dengan segala kekurangan dan kelebihanmu. Saya akan selalu mencintaimu dan menghormatimu di sepanjang hidup saya. Di hadapan Tuhan, imam, para orang tua, para saksi, saya, Francisca Yolanda Elzanuari Puspaningtyas, dengan niat suci dan ikhlas hati, memilih engkau, Bonaventura Purwoningrat, sebagai suami saya. Saya berjanji akan setia kepadamu dalam keadaan untung dan malang, suka dan duka, dan dalam keadaan sehat dan sakit, dan akan menerima semua kelebihan dan kekuranganmu. Saya akan selalu mencintaimu dan menghormatimu di sepanjang hidup saya. Atas nama gereja Allah, di hadapan para saksi dan umat Allah yang hadir di sini, saya menegaskan bahwa perkawinan yang telah diresmikan ini adalah perkawinan Katolik yang sah. Semoga bagi kalian berdua sakramen menjadi sumber kekuatan dan kebahagiaan. Yang dipersatukan Allah janganlah diceraikan manusia. Amin. Marilah memuji Tuhan. Syukur pada Allah. Semoga Tuhan memberkati kedua cincin ini yang akan kalian kenakan satu sama lain sebagai tanda cinta dan kesetiaan.
Francisca Yolanda Esani Puspaning Tias, terimalah cincin ini tanda cintaku dan kesetiaanku dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Bonaventura Purboningrat, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanmu, kesetiaanku dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Yalah berkatilah kitab suci ini agar dapat dipergunakan oleh keluarga baru ini sebagai sumber pengharapan dan penghiburan serta kekuatan yang mampu membangkitkan semangat cinta kasih sejati. Berkatilah salib ini agar menjadi tanda kehadiran-Mu di tengah keluarga ini dan memberikan dorongan untuk selalu siap berkorban demi bagian pasangannya. Berkatilah pula rosario ini agar menjadi tanda perlindungan Bunda Maria bagi keluarga baru ini. Anak-anak yang terkasih, terimalah kitab suci, salib, dan rosario ini sebagai kekal perjalanan hidup perkawinan. Baik dalam suka maupun duka, pergunakanlah semua ini dengan semestinya. Tuhan akan selalu mendampingi langkah kalian. Doa kami pun selalu menyertai kalian. Bonaventura Purboningrat dan Francisca Yolanda Januari Puspaning Tias, sekarang saya persilakan kalian berdua memohon restu pada kedua orang tua kalian bagi perjalanan hidup yang sudah kalian awali mulai hari ini.
Engkau telah menganugerahkan kami, Tuhan Yesus, bersama Maria dan Yosef sebagai sebuah keluarga yang menjadi teladan bagi semua keluarga Kristiani. Kami yakin bahwa keluarga merupakan komunitas kudus di mana Engkau sendiri hadir dan menyatakan diri dalam relasi penuh kasih di antara anggota keluarga. Pada kesempatan ini di mana ada keluarga baru terbentuk dan banyak keluarga Kristiani yang hadir, kami beranikan diri berdoa. Bagi para pemimpin gereja, ya Bapa, berikanlah kesehatan dan perlindungan bagi para pemimpin gereja yang telah Engkau pilih, yaitu Bapa Suci Paus Fransiskus, para uskup, para imam, dan biarawan-biarawati. Semoga mereka tetap setia dan diberikan anugerah kebijaksanaan dalam memecahkan berbagai tantangan dalam menghidupi panggilan pelayananmu. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi para bangsa, ya Bapa, curahkanlah berkatmu kepada para bangsa, sehingga semakin giat dalam mengusahakan kedamaian, kerukunan, keadilan, kesejahteraan, dan hidup berdampingan satu bangsa dengan bangsa lainnya. Dengan demikian, kita hidup sebagai orang merdeka, bukan menyalahgunakan kemerdekaan. Sebagai anak Allah yang bebas mengabdi padamu dan sesama, kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi orang yang telah meninggal, ya Bapa, sumber kehidupan, kami berdoa bagi orang tua dan keluarga yang telah meninggal. Berkat kasih-Mu yang tidak terbatas, perkenankanlah mereka turut berbahagia menyaksikan pernikahan putra-putrinya, serta memberikan doanya kepada kami. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi kedua mempelai, Allah Bapa yang Maha Kasih, Engkau menghendaki agar pria dan wanita membangun keluarga yang bahagia, sejahtera, saling berkembang dan berguna bagi masyarakat dan gereja. Dampingilah mereka dalam naungan Roh-Mu untuk senantiasa gigih dalam memegang janji perkawinan mereka, meneladan keluarga kudus di Nazaret, dan menjalankan sabdamu dan perilaku hidup di tengah dunia. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi orang tua mempelai, Bapa, bahagianya Engkau melihat anakmu yang tumbuh penuh bakti, berkarya melayani sesama dalam naungan namamu. Semoga kebahagiaan pasangan baru ini menjadi cerminan kebahagiaan orang tua mereka sebagai tanda restu memulai hidup baru dalam kasih Tuhan dan kasih orang tua. Dampingilah dan jagalah orang tua mempelai dalam melanjutkan hidup sehari-hari. Anugerahkanlah kesehatan, kebijaksanaan, dan semangat berbagi kasih pada keluarga, sesama, dan gereja, sehingga namamu semakin banyak dikenal dan kasihmu semakin dirasakan oleh banyak orang, baik melalui orang tua mempelai maupun semua keluarga Kristiani. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Allah Bapa sumber rahmat dan bijaksanaan, dengarkanlah doa-doa kami ini karena kami rindu untuk menjadi seperti keluarga kudus di Nazaret yang sederhana penuh cinta dan kedamaian serta berserah diri padamu. Semua doa, puji dan syukur ini kami persembahkan melalui putramu yang meraja kini dan selama-lamanya. Marilah kita persatukan doa-doa kita dengan doa yang diajarkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Saudari-saudara terkasih, mari kita berdoa mohon berkat Allah untuk kedua mempelai ini. Semoga dengan murah hati Allah bantu mereka yang telah diperkaya olehnya dengan sakramen perkawinan ini.
Ialah dengan kuat kuasamu engkau telah menciptakan segala sesuatu dari ketiadaan. Setelah mengatur awal mula alam semesta dan menciptakan manusia menurut citramu, engkau pun menetapkan bagi laki-laki seorang perempuan sebagai penolong yang tidak terpisahkan. Mereka bukan lagi dua melainkan satu daging, dan engkau mengajarkan bahwa yang sudah dipersatukan tidak pernah boleh diceraikan. Ialah engkau telah menguduskan ikatan perkawinan dengan misteri yang begitu luhur, sehingga dalam perjanjian perkawinan engkau memperlambangkan sakramen hubungan Kristus dengan gereja. Ialah di dalam engkau perempuan bersatu dengan laki-laki dan komunitas insani yang pertama yaitu keluarga, dianugerahi dengan berkat yang tidak bisa ditiadakan oleh apapun, tidak oleh kutukan dosa asal, tidak pula oleh hukuman air bah. Pandalah dengan rela mbak-mbakmu ini yang telah menjalin persekutuan perkawinan. Mereka tak mengharapkan berkat dan perlindunganmu. Curahkanlah anugerah Roh Kudus ke atas mereka, agar mereka tetap setia dalam ikatan perkawinan karena kasihmu yang dituangkan dalam hati mereka. Penuhilah hati hambamu Francisca Yolanda Elzanwari Puspaning Tias ini dengan rahmat cinta dan damai. Semoga ia mengikuti teladan hidup perempuan-perempuan yang kudus yang dipuji dalam kitab suci. Semoga di Bonaventura Bourboningrat suaminya tertambat padanya, dan dia diterima sebagai teman hidup yang setara. Semoga ia mendampinginya dengan rasa hormat yang pantas, dan senantiasa mencintainya dengan kasih Kristus sendiri yang mencintai gerejanya. Maka kami mohon padamu ya Tuhan, semoga hamba-hambamu tetap tinggal dalam ikatan iman dan pelaksanaan hukum-Mu. Semoga mereka yang sudah dipersatukan sebagai suami istri menjadi orang-orang terpandang karena perhidup mereka. Semoga mereka yang telah diteguhkan oleh Injil menjadi saksi Kristus yang baik di hadapan semua orang. Semoga mereka mendapat keturunan, menjadi orang tua yang patut dicontoh karena kebajikan dan beri melihat anak cucu cicit mereka kelak. Akhirnya, semoga mereka mencapai usia lanjut dan masuk ke dalam kehidupan para kudus di dalam kerajaan surga dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Damai Tuhan bersamamu. Marilah berdoa. Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan kebangkitan Kristus engkau memulihkan kami untuk hidup abadi. Lipat gandakanlah buah-buah sakramen Paskah dalam diri kami, dan kuatkanlah hati kami dengan santapan keselamatan ini, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami yang berkuasa sepanjang segala masa. Saudari-saudara, marilah kita mengakhiri perayaan ini dengan mohon berkat Tuhan. Semoga Allah Bapa yang kekal memelihara kalian dalam cinta kasih dan kerukunan, supaya damai Kristus senantiasa tinggal dalam diri dan dalam rumah kalian. Amin. Semoga kalian diberkati dengan keturunan, memperoleh penghiburan dari para sahabat dan kenalan, dan hidup dalam damai sejati dengan semua orang. Amin. Semoga kalian jadi saksi kasih Allah dalam dunia dan berarti dermawan bagi mereka yang menderita dan berkekurangan, agar kelak mereka menyambut kalian dengan penuh terima kasih dalam kediaman Allah yang kekal. Amin. Dan semoga saudara sekalian yang hadir di sini diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Saudari-saudara terkasih, dengan ini ibadat penerimaan perkawinan Bonaventura Bourboningrat dan Francisca Yolanda Elzanwari Puspaning Tias sudah selesai. Marilah pergi, kita beri kesaksian tentang kebaikan Tuhan. Selanjutnya silakan mempelai untuk bersama-sama mengawal hidup berkeluarga berdoa pada Bunda Maria.
Santa Maria, Bunda Yesus dan Bunda kami yang tercinta, hari ini hari yang sangat membahagiakan kami berdua. Kami telah berjanji untuk saling setia dan kami mau menempuh perjalanan hidup selanjutnya bersama-sama sebagai suami istri. Pada saat yang sungguh berarti ini, kami memohon juga doa restumu, ya Bunda kami. Santa Maria, doakanlah kami agar cinta kami tahan uji dalam segala suka dan duka hidup perkawinan. Semoga kami dapat membentuk rumah tangga yang sejahtera dan membangun keluarga yang bahagia. Ya Bunda yang baik hati, doakanlah kami pada putramu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Mempelai dan para saksi yang akan datangani surat perjanjian nikah. Thank you.
berwasiat pada kedua mempelai dan juga pada kedua orang tua serta keluarga besar yang mensyukuri peristiwa pada siang hari ini. Sekali lagi, berwasiat dan berkah dalam. Sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live for love, heaven hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Half is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live alive, so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, ooh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, when she falls in love, we'll let her go.